Please all stand to formally start our program with an opening prayer, national anthem, and Panatang Makabata. Dear God, thank you for loving me and giving me your all. When I grow up, I will still be serving you. I want to know you more. I want to love you more. I'll never forget you, Lord. In Jesus' name, amen. I want to know you, Lord. You are a great big God. I'm young and do not know a lot. Come and be my own. I want to love you more, giving you my life and all. You died for me, you sacrificed. I won't forget you, Lord. I love you, Jesus. I'll grow up knowing you. I love you, Jesus. I'll grow up serving you. I love you, Jesus. My life is saved by you. I'll never forget, never forget. I'll grow up loving you. Please remain standing for the recitation of Panatang Makabata to be led by the Naga City Children's Federation President, Lawrence Jetro Bermundo. Please raise your right hand and repeat after me. Ako si Sawudo ng Pangaran, como sarong mamamayang Filipino, pigaaram ang kahalagahan kan mga kaakian sa banwa. Huli kaini, nagpropromesa ako na isulong, proteheran, igalang, asin aatamanon an karapatan, kan lambang kaakian sa gabos na kapanahonan. Anuman ang sa iyang kulay, kasarian, lahi, relihiyon, kultura, estado sa buhay, may kakundian man o mayo. Nganing masyerto ang kaugmahan kan mga kaakian, nagtutubod ako na narapat mamatean ninda an mga minasunod. May mundag asin matauan nin bastanting pangangaipuhan, nganing mabuhay nin marahay. Magtalubo ang kaaraman, kakayanan, asin talento. Maproteheran sa anuman klase nin pag-abusar. Kadipisilan, asin karahasan. Makaintra sa mga aktibidades na pang-aki.
Masurugan asin matabangan kang gobyerno anuman na oras. Sa tabang kang kagurangnan, ini ang sakuyang isa sa puso asin isa sa gibo ang gabos na ini, ninhuli taan mga kaakian, ang piglalaumang pag-asa kan banwaan. You may now take your seats. To formally welcome everyone in today's State of the State of the Children's Report, let us all welcome City Administrator and Executive Director of the Children Affairs Office, Mr. Elmer S. Baldemoro. Mabalos guys, maray na pagkaaga po sa tuya gabos. Maray na pagkaaga. Sa tuya pong alkalde and chairman kang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children. Palakpat na po Mayor Nelson Ligacion. Ang sa tuya pong ina, ang ina kang lambang pamilyang Nagenyo, Vice Mayor Neni Diasis. Sa mga miyembro po kang sangguniang panglungsod, Councilor Doc Jess Albios, Councilor Lito Del Rosario, Councilor General Omar Benape, Councilor Joe Perez, Councilor Doc Sani Ranyola, Councilor Vidal Castillo, ang chairman po kang Committee on Children, sangguniang panglungsod, Councilor Doc Gail Abunal Gomez, Councilor Badong Del Castillo, and Councilor Dodit Beltran. Sa gabos po ng mga miyembro kang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children, yaon po ang satuyang DILG City Director, Sir Lino Bungkodin. Kairiban niya po si Ma'am Sara and Ma'am Seds. Ang satuya pong City Social Welfare and Development Officer, Ma'am Annabel Vargas. Ma'am Banji, and also po kay si Ma'am Banji Manalo kang CSWD, si Ma'am Rose kang CPDO, the representative po kang satuyang city jail warden kang female dorm, Ma'am Mendez, sa mga personahe po kang Sepio, na iyo po ang nag-asikaso kang live streaming ngunyan, kay Army, kay Kulin, sa satuya pong City Legal Officer, kay Attorney Mac, kay Ma'am Joanne and Ma'am Elsie of ECCD, kay Ma'am Adi and Ma'am Mia of City Civil Registrar, kay Ma'am Rose kang CPNO, kay Ma'am Catherine Amantes kang Department of Labor and Employment, kay Ma'am Kalahati kang ang satuya pong WCPD head kang NCPO, kay Osang kang NCPC, of course po ang satuyang Children Federation President Lance Bermudo, kay BJ Diasis kang Metro Peso, kay Mape kang Accounting, kay Gina kang City Budget, kay Aying kang City Treasurer's Office. Sa mga bisita po ngunyan, from kay Sherwin kang Kago, Enro, sa mga bisita po ngunyan, ang satuya pong LBO head, Sir Roel Barrios, friends from Naga City Press Corps, headed by Mr. Roy San Ramon, kay bata din po ang station manager kang Brigada News FM, si Sir Roden Sikal. Sa gabos po na yaon ngunyan, kay Ma'am Jam kang PIA, as in kay Ma'am Karen, na kaibanan sa PIA. Sa gabos po na yaon ngunyan, Diyos maray na pagkaaga giraray. Today po ayo ang culminating activity kang celebration kang lokal na gobyerno kang Naga, kang Children's Month celebration. So for the past
days and weeks nagkaigo po ning mga activities pertaining to the celebration of the Children's Month. And ganyan pong aldaw, yung gigibuhon tang State of the Children Address, nagigibuhon po mismo kang satuyang alkalde ni Mayor Nelson Ligacion para ipahayag po si mga programa, aktibidades, sin proyekto para sa kaakian kang syudad ning Naga. So sa gabos po na nagdadaralan sa lambang barangay, sa mga barangay council for the protection of children, sa pamamayo ng mga punong barangay, and also the kagawad on children, asin gabos po na mga BCPC, lalo na po itong mga child representative sa manlain-lain na barangay. So ang samoya pong pagpapadyos mabalos sa padagos na suporta asin tabang na itinatao para sa mga kaakian kang syudad ning Naga. Mabalos po, maray na pagkaaga, maugmang bulan kang kaakian. Mabalos po, City Administrator Elmer S. Baldemoro. For our next message, may I call on the City Councilor and NCCWPC Co-Chair, Honorable Hilda Gail Abonal Gomez. Thank you, guys. Maray na aga po sa gabos. Maray na aga sa tuyang Mayor, Mayor Nelson Ligacion, ang sa tuya pong Vice Mayor Nene de Asis, ang sa kuya pong pag-iriba sa Sangguniang Panlungsod, ang mga miyembros po kang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children, our friends from the media, and other partners. So ini pong aldaw na ini no, is a fitting way to end our Children's Month celebration by knowing the current situation of the children of Naga. We recognize the efforts of the different agencies. This way, we could all be given the chance to see how else we could serve them best. We forge forward and continue to be a child-friendly city. So kasuod po, pig-recibi ni City Admin Elmer Baldemoro ang award. So palakpakan ta po ang satuyang syudad. So may I take this opportunity na magpasalamat po mabalos sa lambang miyembro kang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children. No? So ang satuya pong concerted effort, yaon sa napirmi para po sa karahayan kang mga kaakian kang satuyang syudad. Salamat po sa Implementing Office, ang Children's Affairs Office, na iuman ang nagparasibot para po sa aktibidades para sa bilog na bulan po para sa itong mga kaakian. Palakpakan taman po ang mahihigos na staff kang Children's Affairs Office. Mabalos po no, sa kuyang colleagues in the Sangguniang Panlungsod for always showing their support. And syempre po, we commend our Mayor, Mayor Nelson Ligacion, as he continues to shepherd us all so that we could still serve best our children. So we formally close our celebration of the Children's Month, but let us not forget that every day should always be a celebration of our children. Mabalos po sa gabos, maray na aga. Thank you very much, Honorable Gail Abonal Gomez. Let's now welcome for her message our City Vice Mayor, Honorable Cecilia V. De Asis. Guys, Diyos maray na aga po sa Satuya Gabos. Dahil ko na sasaro-saroon na acknowledge naman gabos kang Satuyang City Administrator Honorable Elmer Baldemoro, asin kang Satuya pong magayon na konsyala, ikaduwas ako si Councilor Gail Abonal Gomez. Siyempre, dahil ko mapadaog ka mo man daw. Komentaryo ka na naman, Councilor Bade. Sa Satuya pong mahiguson, asin garo ano yan, nagkikinang-kinang. Sa iyang attire mo yan talagang panghubin. Okay, ang satuya pong mahiguson na Mayor, Mayor Nelson Ligacion.
Sa mga pag-iriba ko po sa konseho kang syudad ning Naga, Councilor Jess, ano ko manggiraray, i-mention ko manggiraray ta. Councilor Jess Albios, Councilor Lito, Congressman Lito del Rosario, Councilor Omar Benape, Councilor Gail Abunal Gomez, Councilor Vidal Castillo, Councilor Sani Ranyola, Councilor Joe Perez, Councilor Badong del Castillo, Councilor Dodit Beltran. Si Councilor Punong Barangay Ason is may mati po, kaya dai po makadigdi. Sa gabos po na members kang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children, na yaraon ngunyan. Sa mga staff kang Naga City Children's Office, Affairs Office, sa mga nagdadangog po sa tuya ngunyan na mga membro kang BCPC, mga kapitan, mga kagawad, asin ng sa gabos-gabos po, Diyos marhay na aga. Igdi po sa syudad ning Naga, garo, iyo pa lang ni ang nadadangog ko na syudad na nagtatao ning yearly report, nagkakaigwa ning children's report. Kumbaga, may mga nakaulay na po akong mga ibang mga vice mayor and konsyal. Garo sa ruiniyo sa pigihiling nindang innovation, kang day ko aram kung ano ni pong satuyang ginigibo na pinunan kang syudad ning Naga. Asin, digdi kaya po sa to, dai kita nagtutubod na magsunod sana sa mandato kang national o kang ibang mga ahensya. We go beyond kung baga ano si mandato, mas dinadagdagan ta, asin mas pinapakaray, asin nag-i-innovate kita. Ito po bagang sinasabing, maray na si programa, pero mas pinapakarhay, asin mas pinapamarhay kesa sa dati. We do not sit on our laurels. Kadakol na po kitang mga awards. Kung garo, multi-awarded na kita, mga Hall of Famer na kita sa mga national programs. Pero dai sa pamamayo po ni Mayor Nelson, dai kita nagpupundo, dai kita nagtutukaw lang asin nag-uugma na nakakuha kita ning award. Kaya may masurunod pa po kitang mga award. So, dahil man ka mo nagtutubot, igwa pa kitang mga award na mga makukuha. Na aram ko na iyan nagigibo lang as in nagkakaigwa ning fulfillment, gibo po kang pagtuturuang-tuwang ta. Sa kooperasyon, sa tabang kang lambang saro. Dai man po yan kay Mayor Nelson lang, sa muya sa Sangguniang Panglunsod o sa mga department head na yaraon digdi. Yaon dao sa mga barangay captain o barangay officials, ini po pagtatarabangan kang gabos na sektor, lambang tao, magsaradit man yan, magdarakulang tao sa barangay o sa syudad. Gabos po iyan nagko-contribute para po maging mas marayas, mas pinakamatibay po ang syudad ning Naga. So congratulations po sa Satuya Gabos, and sa ngaran po kang sa kuyang mga pag-iriba sa Sangguniang Panglunsod, gusto ko pong i-commend asin taan man ning dakulang pag-umaw ang Satuya pong mayor na magpuon po kang magturukaw kami bilang local government officials, yaon po permi ang pagdangog sa Sangguniang Panglunsod, sa tingog kang tao, asin yaon po ang sa iyang bukas na isipan asin puso sa pagserbe. Kaya kami po, dakula ang suporta sa muya pong itinatao sa Satuya pong mahigos na mayor. Maray na aga asin mabalos. Mabalos po, City Vice Mayor De Asis. And now to deliver the State of the City's Children's Report for the year 2022, let us all welcome the Naga City Council for the Welfare and Protection of Children Chairman, City Mayor Honorable Nelson S. Legacion. Good morning. Ayan. Ma-acknowledge man po, giraray ako.
sa kuya pong ka-partner sa pagpapadalagan kan sa tuyang syudad. Ang nanay, ang ina, ang lola kanaga. Vice Mayor Nene Diasis, mga miyembro kan sangguniang panlungsod, dahil na po ako masaro-saro. And sa tuya pong City Administrator, who is at the same time the Executive Director of the Naga City Children's Office. Sa mga department heads na yaraon po digdingon yan, heads of offices, sa City Director kan DILG, Mr. Lino Bongkodin, palakpakan ta po. Sa iba pang mga representante kan manlain-lain na opisina, mga bisita, si mga nagdadalan online, sa liwat marhay na pagkaaga. Kumusta po an sa tuyang mga kaakian digdi sa Naga? Naugma po ako ngunyan na taon na nagbabalik na liwat kita sa normal. Nagigibo na kan sa itong mga kaakian ang physical na mga pagtiripon as in aktibidades na urog na nakatabang sa saindang pagtalubo bilang mga individual. Dakul po kitang kinaatubang na mga angat sa pagtransisyon na ini. Alagad, tugutan po nindo na ihira sa indungonyan ang mga naginibuhanta para sa sektor kan sa itong mga kaakian ngunya na taon 2022. Susog po sa pinakahuring datos kan Philippine Statistics Authority kan taon 2020. Labi sa 60,000 kan sa tuyang presenting 209,170 na kabilugan na populasyon digdi sa Naga ang mga kaakian na edad 0 hanggang 17 anyos. Making our children's sector comprise around 30% or about a third of the Nagueños. Ang pagsiguro na naataman ang kapakanan asin napuprotehiran ang mga diretsos kan sangunyan yaon sa 60,000 tang mga kaakian ansaro sa satong mga mandato bilang mga opisyales kan gobyerno. Huli pa kaini, piginguata ang implementasyon kan mga programa asin proyekto na matabang sa saindang pagtalubo bilang mga produktibong individual na katuwang manyato sa pagtulod kan pag-uswag kan sa tuyang nasyon. Katakod ka ini, kita po nauugma na sa huring 5 surunudan na taon poon pa kan 2016. Kita po perming natatawan in seal of child-friendly local governance. As in, ang pinakahuri, ni-receive po ni City Administrator Elmer Baldimoro, kasuudma lang. 5 sunod-sunod na taon na beses. Patutuo po ini kan sa tuyang marhay na mga espuersos sa panginginot kan sa tung Naga City Council for the Welfare and Protection of Children na sa tuya pong pinapamayuhan. Kaibanan ang sa tuyang City Administrator bilang co-chairman. Enot, sa saindang right to survive. Sangunyan, igwa po kitang eksistidong 12 na mga lying-ins as inverting facilities digdi sa Naga. Siring man, 7 na mga pribado as in pampublikong ospital na nagtataon in maninigong serbisyo sa pag-aki kan sa tuyang nagbabados na mga ina. Asin man medical na pangaipuhan, urog na kan sa tuyang mga kaakian. Madudugang na po digdi ang sa tuyang pinapagibong bago, mas dakula,
as in modernong 200-bed capacity Naga City Hospital sa satuyang bagong mukna na Balatas New Development Area. Ini maopriser nin dakulpa asin bagong mga serbisyo sa salud asin nutrisyon kan mga nagenyo. Kabali na ang nagbabados ng mga ina asin man mga kaakian. Susog sa records kan sa tuyang City Health Office sa pamamayo ni Dr. Vito Borja, nakapagtala kita ngunya na taon nin maabot sa 3,000 na mga kaakian na natanan nin medical na serbisyo para sa pagrahay kan sa indang manlain-lain na mga hilang o morbidities. Nano taranta sa satuyang records ang pinakadakula asin nagdadakul pang numero nin mga insidente kan animal bites, cough, and colds asin fever. Ini po urog tapang babantayan na mapababa sa panginginot kan satuyang City Health Office, City Population and Nutrition Office, City Veterinary Office, asin iba pang imbueltong mga departamento kan satuyang gobyerno lokal. Sa enot na tulong kwarto kan taon 2022, iyaon na sa 40% kan satuyang mga kaakian ang natawanan na nin bakuna kontra sa mga vaccine preventable diseases, siring kan tuberculosis, diphtheria, measles, tetanus, asin iba pa. Ini para maibitaranta ang child mortality, partikularmente kan mga kaakian na edad 5 pababa, kausa kan mga nabanggitan ng vaccine preventable diseases. Sa datos kan sa tuyang City Health Office, igwa kitang nanutaran na pagbaba kan sa tuyang mga kaso nin child mortality. Hali sa 102 kan nakaaging taon, asin ngunyan 92 na sana. Pinakadakol digdi ang mga kaso nin respiratory distress syndrome, intrauterine fetal death, asin acute gastroenteritis. Ang mga ini po padagos tang pigiinguha na masimbagan sa paagikan sa tuyang health, nutrition, asin population services. Sa satuya pong record kan malnutrition rate sa satong mga kaakian, nauugma po kita na padagos na naglalangkaw ang porsyento kan normal weight and height kan satuyang mga kaakian, partikularmente si mga nag-iedad 5 pababa. Ini po yaon na sa 98% kumparado sa 95 to 97% kan 2020 as in 2021. Mantinido taman sa less than 1% ang numero kan satuyang mga kaakian na underweight, stunted, overweight, obese, as in severely wasted. Inininhuli pa man sa mga programa na pigi-implementar ta sa panginginot kan satuyang City Population and Nutrition Office sa pamamayo ni former Councilor Rayan Rintoy. Ang Nutri-Nanay program kung saan nagtatao kita nin libre na prenatal check-up sa nagbabados na mga ina, asin man mga vitamin sa mga identified malnourished pregnant mothers para sa saindang mga nutrisyon asin kan saindang pigdadarang umboy. Katuwang tadigdi ang Tumasinong Bicolano chapter. Igwa kita nin Nutri Ataman program kung saan nagtatao kita nin mga vitamins, bulong, asin feeding sa satuyang identified severely underweight preschoolers para sa padagostang pagpugol kan malnutrition sa satong mga kaakian. Nagpapadagos ang satong complementary feeding Nutrimix processing
kung saan nagtatao kita nin Nutrimix recipes sa satong mga kaakian na 2 anyos pababa para maibitaranta ang mga kaso nin stunting. Katuwang tadigdi sa satong mga barangay nutrition scholars. Igwa pa kita ni Nutri-Life Bakery as in hot lunch feeding, kung saan nagtatao kita nin mga healthy bread as in hot meals sa satuyang mga identified undernourished preschoolers. Igwa kita ni Nutrition Education, susug pa sa Philippine Plan of Action for Nutrition, kung saan nagtutukdo kita nin tamang eating habits as in healthy lifestyle sa manlain-lain na age groups. Kabali digdi ang pagbasa sa nutrisyon, family health classes, as in dietary counseling. Sa irarom kan sa tuyang infant and young children feeding program, nagsasagibo kita nin breastfeeding classes para sa mga nagbabados as in lactating mothers. Katakod ka ini, igwa kita nin interagency Naga City Breastfeeding Monitoring Team na nagmo-monitor nin pagkakaigwa nin mga breastfeeding corners sa mga establishmento tadigdi sa Naga. Ini nakapalaugman sa satong City Ordinance number 2011-032. Apwera ka nabanggit na mga nutrition programs. Pigbabantayan ta ang mga kaso nin teenage pregnancy digdi sa satuyang syudad. Sa panginginot man giraray kan satuyang City Population and Nutrition Office. Igwa kita nin Adolescent Health and Development Program na obhetong bako lang mabawasan kundi mapugulan na ang mga kaso nin teenage pregnancy digdi sa Naga. Kita po nauugma na sa kanakaaging 3 taon, padakos tang nanutaran ang pagbaba kan sa tuyang teenage pregnancy sa satong adolescent minors na edad 10 hanggang 17 anyos. Katakod ka ini, kita po nagpartisipar sa The Challenge Initiative o TCI na pigpapanginutan kan Bill and Melinda Gates Institute for Population and Reproductive Health, Johns Hopkins Bloomberg School of Public Health. Sa pagpuon kan taon 2022, Enero 27, to be exact, nagpirma po kita digdi nin MOA, Kaibahan and Swilig Family Foundation, Commission on Population and Development as in DOH CHD Bicol. Sa irarom kan TCI, pigtutukan ta ang mga barangay nin Concepcion Pequeña, Calawag, asin Balatas, na 3 sa mga barangay tadigdi sa Naga na may pinakahalangkaw na mga kaso nin teenage pregnancy. Again, Concepcion Pequeña, Calawag, and Balatas. Sa siring na paagi, urog pa kitang nagigiyahan sa satuyang kamautan na mapababa ang mga kaso nin teenage pregnancy sa satuyang syudad. Dakul pa po kitang ginigibong kampanya para sa satong obheto na bako sa nang law, kundi zero teenage pregnancy. Igwa kita ni Naga City Teen Center as in Teen Helpline na nagtataon in opportunities for discussion as in intervention sa mga personal na issue kan sa tuyang mga jóvenes manunungod sa sexuality as in reproductive health. Igwa po kita nin Hearts and Minds Seminar as in U4U Teen Trail
na naglilibot sa satong 27 mga barangay asin mga eskwelahan para magtukdo, manunungod sa adolescent health and development asin responsible adulthood na obhetong mailikay an satong mga kaubenan sa teenage pregnancy. Alagad, daita man pigpapabayaan ang kapakanan kan satong mga teenage moms. Igwa kita nin prenatal asin postpartum na mga programa para sa inda. Sinda prioridad ta sa irarom kan Nutrinat program para maasistiran sa inda mga kaipuhan na prenatal services. Igwa kita nin modified U4U parent teens asin parent teen talk para giyahan sinda sa responsible parenthood asin mantabangan na makatapos pa nin pagklase. Ginibutaman na mas accessible asin harani an sa itong mga intervention sa paagi kan sa tuyang family planning hotline asin house-to-house delivery of family planning services. Asin huli po kaini. An sa tuyang City Population and Nutrition Office. Pigbisto kan Department of Health, Center for Health Development Bicol bilang sarong adolescent-friendly health facility. Huli pa sa satong marhay na mga serbisyo sa nutrisyon. Asin man sa pagkakaigwa nin sarong adolescent-friendly environment digdi sa Naga. So sa liwat po, congratulations sa City Population and Nutrition Office. Pangadua, sa saindang right to development, meaning kan mga kahobenan, sa irarom kan Early Childhood Care and Development Division, kan sa tuyang City Social Welfare and Development Office, sa pamamayo ni Ma'am Elsie Romano, ang Division Head. Asin man, ni Ma'am Annabel Vargas, ang Department Head. Padagos na pong pigtutulod ang quality early education services para sa satuyang mga preschoolers. Ngunya na taon, igwa kita nin 3,089 na enrollees sa satuyang 70 EduCare teacher centers digdi po sa satuyang syudad. Para po matabangan ang satong mga magurang sa pagklase sa EduCare, igwa po kita nin EduCare Queen Ordinance o E-Queen na pigpadrinuhan kan satong dating chairperson kan sangguniang Panglungsod Committee on Children asin ngunyan sa tuya ng City Administrator Elmer Baldimoro. Sa paagi kaini, natataon ta sa mga pupils nin parehas na pribilehiyo kan Queen beneficiaries. Sa irarom kan E-Queen, libre na ang sa indang enrollment asin graduation fees, asin igwapan in libreng school bag, school supplies, asin books, siringman, rice allocation. Ngunya na school year, kita nauugma na 95% kan sa itong mga EduCare enrollees ang natatabangan ta sa irarom kan E-Queen. Sa ngunyan, nagpapadagos po ang ginigibong assessment kan Department of Social Welfare and Development para sa accreditation process kan sa itong mga EduCare centers. Kung sain, 20 na sa itong mga centers ang pigtawan nin level 3 o excellent rating. Mantang 8 ang nakakuha nin level 2 o very satisfactory rating. Asin ini pigihiling ninda na pwedeng maging marhay na pangarugan kan iba pa na mga EduCare centers
sa rehiyon. Kaya sa satuya pong EduCare program na pinapamayuhan ni Ma'am Elsie Romano sa Iraramcan CSWD, congratulations po. Parte kan pagtulod ta, kan pagkanood, asin urog pang pagtalubo kan sa itong mga kaakian, sa manlain-lain na aspeto, igwa po kita nin pigmamantinir na mga playground, asin reading centers sa mga barangay. We also have our very own Raul S. Rocco Library sa pamamayo ni Mr. Rico Vinluan, na iyo ang nangingenot sa pagtulod kan mga aktibidad sa pagbasa, asin iba pang mga programa para sa urog pang pagkanood kan sa tuyang mga kaakian. Ngunya na taon, nagsagibos inda nin Children's Book Fest, asin man lain-lain na mga kompetisyon na nakatabang mapaurog ang talents kan sa itong mga estudyante sa elementarya. Katakod ka ini, kabali po sa satuyang mga proyekto na piglatagta sa satong Comprehensive Development Plan for 2022 to 2030. Iyo ang pag-establisar nin People's Park and Recreation Center sa 5 ektaryang daga along the Bicol River na mataon in oportunidad sa mga kaakian asin sa lambang pamilyang Nagueño nin mas dakula asin mas marhay na lugar na pasyaran asin kawatan. Ongoing na po ang construction kan access road pasiring sa kakamugtakan kan proyektong ini. Liwat, nagpapasalamat po kita sa pamilya ni Attorney William Enrile sa pagdonar kan entry road, kan road right of way, papunta po duman sa Park and Recreation Center. Sa pagbukas po liwat kan face-to-face classes, igwa po kita ni naitala na 71,053 na kabilugan na numero kan sa itong mga estudyante poon kinder, sagkod, high school. Sa parehas na publiko asin pribadong mga eskwelahan tadigdi sa Naga. Sa performance assessment po kan DepEd Naga City Schools Division, nanotaranta po ang naglalangkaw na dropout rate kan sa itong mga estudyante. Siring man, nagbababa na ang cohort survival asin completion rate. Alagad, daita po ini tugutan na magdanay. Ang edukasyon po ang saro sa mga mayor na kampanya sa irarom kan sa tong administrasyon. Kita nagtutubod na edukasyon ang liyabi para mapamarhay ang pagbuhay kan lambang individual. Padagos po ang sa tong mga programa na nagtatabang sa inda na makalaog asin makatapos nin pag-adal sa kinder, elementary, asin high school, pati na po sa koleyo. Ang mga programang ini nagtatabang sa to na masimbagan asin maibitaran ang mga insidente nin street children, working children, asin school dropouts sa satong syudad. Asin siguruhon na igwanin access sa quality basic education an sa tuyang mga kaakian. Sa irarom kan sa tong quality universal education empowerment in Naga City o QUEEN program, na pig-institutionalize po mismo kan sangguni ang panglunsod sa paagi kan Ordinance number 2011-053. Igwa po kita sa ngunyan nin 12,446 na mga benepisyaryo sa elementary, mantang 7,495 sa secondary. Sinda po tinatabangan ta sa paagi nin rice subsidy, school supplies, asin paglibre kan sa indang school fees. Siring man, sa irarom kan sa tuyang sanggawadan program, igwa kita nin 2,270
na mga benepisyaryong kaakian na natatabangan. Igwa kitang mga community learning hubs sa manlain-lain ng mga barangay kanaga. Ini sa tabang pa kan opisina kan sa tuyang dating Vice Presidente Attorney Lenny Robredo. Sa iraruman kan Alternative Learning System o ALS, igwa kita ni naka-enroll na 1,177 na mga junior as in senior high schools para sa taon 2022 to 2023. Saro pa sa mga problema na nanotaranta, ang satuyang mga non-readers sa elementary level, katakod pa kan pigdarang angat kan pandemyang COVID-19 sa pagklase kan sa itong mga estudyante. Alagad katuwang tamandigdi ang Angat Pinas Incorporated sa irarom kan sa indang programa na Bayan Ko, Teacher Ko, na sarong literacy and nutrition project kung saan sa tabang kan mga volunteer, tutors, natututukan sa pagbasa ang sa tuyang yaon sa 5,000, bakong 5,000, 500 identified non-readers sa pili na tang elementary schools. Sa ibong kaini, kita po nauugma sa benepisyo na naitataukan sa tuyang pigpatugdok na mga bagong eskwelahan. Urog na para sa kapakanan kan sa itong mga estudyante na naka-star sa mga hararayong parte kanaga. Sa ngunyan, igwa na po kitang totalmente nalampas sa 1,000 na mga estudyante na nagkaklase sa 4 na mga bagong eskwelahan. Sa Santa Cruz National High School, 595. San Isidro National High School, lampas na po yan 200, siring man sa Yabu Elementary School. As in iyo man po sa Balatas National High School. Katakod pa kan naglalangkaw na enrollees, igwa pa po kitang pinapagigibong dugang na 2-story, 6-classroom building sa Santa Cruz National High School para makaakomodar nindakul pang mga estudyante. Sa sektor po kan sa tuyang persons with disability. Pighanap as in pig-assistiranta an enrollment kanyaon sa 143 PWD learners. Sa naga na, bukas na pinto project of the Department of Education Naga. Iyo po ito si pangaran kan project kan Department of Education. Pantulo, sa mga kaakian na right to protection, igwa po kitang naitala na 64 na mga kaso ng children in need of special protection. Ngunya na taon. 44 po sa mga ini ang children in conflict with law o CICL. Mantang an iba pa, children at risk o CAR. Sa satuya po mga CICL, igwa po kitang siyam na igwa nin ongoing trial. Mantang aniba, padagos po ang satuyang ginigibong follow-up katuwang ang Barangay Council for the Protection of Children asin man ang mga social worker. Sa satuya pong CAR, sinda po nag-a-attendir nin klase. Home study program, kung saan katuwang taman ang Queen of Peace Children's Home, ALS as in face-to-face classes. Kita po na ugma, nasa ibong kan sa indang sitwasyon, igwa pa sa indang grade 1 na honor pupil sa Pakul Elementary School. Apuera kayan, igwa na po sa indang tulo na nakakatapos na nin elementary sa ALS, mantang 4 man sa junior high school.
Sa ngunyan, 25 po sinda na mga children in need of special protection. Ang piga-akomodar ta sa satuyang Naga City Children's Home, duman sa Pakol. Hindi po sa pahinginot man siyempre kan satuyang City Social Welfare and Development Office sa pamamayo ni Ma'am Annabel Vargas. Igwa din kita nin mga temporary shelter sa mga nagkapiranyatong mga barangay na temporaryo tang pigdadarahan kan sa tong mga CAR as in CICL na nare-rescue sa mga barangay. Katakod ka ini, igwa kita nin Comprehensive Barangay Juvenile Intervention Program kung saan nakapalaog ang situation analysis kan sa tuyang mga CNSP, bali na ang mga CICL as in CAR. Asin man ang mga manlain-lain ta na mga intervention as in diversion programs para sa sainda. Gabos na 27 barangay digdi sa Naga nakahama na kan sa indang CBJIP. Ang sa tuyang mga Barangay Council for the Protection of Children o BCPC ang katuwang ta sa barangay sa pagkaput kan mga kaso kan sa tuyang mga CICL asin CAR. Sinda nagsasairarom sa maninigo ng mga enhancement training asin child case management seminar para mapaurog ang sa indang kakayanan sa pag-assister sa satong mga children in need of special protection. Naugma man po kita na sa 5 surunudan na taon, permi pong nakakakuha nin ideal na rating kan DILG an sa tuyang LCPC huli pa man sa mga programa asin polisiya na pigi-implementar ta para sa mga kaakian. Katuwan tabo digdi ang Council for the Welfare of Children na nagtatabang sa to na mapaurog ang sa itong mga planning and development activities para sa mga kaakian. Asin saro sa pigtututukan tangon yan ang paghaman kan sa tong Local Development Plan for Children. Apwera ka ini, kaibanan ta po ang Naga City Bantay Pamilya sa panginginot kan sa tuyang BC Alcalde, Vice Mayor Nene Diasis, na nagtatabang sa tuya sa pag-assister sa mga pangaipuhan kan sa tuyang mga kaakian na biktima nin mga bayolensya asin pang aabuso. Kita po naugma na nanunutaranta ang dagos-dagos pang pagbaba kan mga naitatala tang numero kan mga kaakian na nakaka-eksperyensya nin siring na mga kaso. Pang-up sa ilang right to participate. Pigtatanan ta po nin oportunidad ang sa tuyang mga kaakian na aktibong magpartisipar sa satuyang mga aktibidad asin maipahayag ang sa indang sadiring mga pagmati asin pangaipuhan bilang mga kaakian na parte kan sa tuyang komunidad. Sa paagi kan Naga City Children's Federation, kaibanan ang 27 tang mga barangay children's organization. Katuwang tapo ang sa tuyang mga kaakian sa satong mga planning activities sa NCC WPC kung saan pigdadangog ta ang sa idang sektor sa pagmukna asin implementasyon ta nin mga aktibidad asin programa. Pigsisiguro ta ang sa itong mga aktibidad na sisimbagan ang pangangaipuan kan sa itong mga kaakian. So bago po, si Lawrence Jetro Bermundo, nabanggitan na, iyo ang sa tuyang Presenting Federation President, asin representante man kan sa tuyang mga kaakian sa Regional Committee, Subcommittee for the Welfare of Children, as in Regional Juvenile Justice and Welfare Committee sa Riyon. Katakod ka ini, pigtatabangan ta ang sa tuyang Children's Federation na makanood nin maninigo ng mga kaaraman pag-abot sa leadership, technical skills, as in iba pa na kaipuhan ninda
sa paagi kan sa itong mga capacity training and team building activities para po sa sainda. Kada taon, ginigibuta ang Children's Festival, Children's Congress, as in Children Got Talent. Sa taon na ini, kasudma, kung sa'in natatawantan in oportunidad ang sa itong mga kaakian na makanood, mapaurog, ang sa indang mga talento, as in magugma, kaibanan pa ang ibang mga kaakian. Sa sektor po kan sa itong PWDs, piga-asistiranta sa indang mga pangaipuhan, ang sa itong mga kaakian, na igwang kondisyon na dwarfism. Ini po sa irarom kan sa itong pigmukna na Naga City Little People Association, kung sain 70% sa inda ang mga kaakian. Panghuri, manunungod sa governance cluster. Ang sa tuya pong ginigibong mga aktibidades para sa mga kaakian, nakalaog po sa satuyang annual work as in financial plan. Ini po pigtagamahan tan ninyaon sa 10 million na budget sa satuyang local annual investment plan. Kabali po digdi an eyeglasses project kung sain pigtawanta nin free eye check-up an sa itong mga benepisyaryong kaakian na edad 6 hanggang 12 anyos. Katuwanta po digdi si Dr. Earl Cabrera kan Ideal Vision. Salbar Kaakian Program para sa satuyang mga CICL as in CAR. As in maugmang kaakian program para sa satuyang mga indigent children. Manlain-lain na mga asistensyang pagkakan, gatas, as in bulong sa satong mga kaakian, kabali na si mga yaon sa sektor kan PWD. Nag-a-assister man kita sa mga financial as in technical na pangangaipuhan kan mga opisyalista sa barangay, as in mga partner institutions na katuwang ta sa implementasyon kan mga programang ini. Nagsisirbita pong giya digdi ang satuyang local code for children na nakapalaog sa satuyang ordinance number 2022-036 o ang revised Children's Code. Kabali sa mga pigdugang ta na probisyones digdi ang manunungod sa Mental Health Ordinance, Disaster Response on Children, First 1,000 Days, as in Motorcycle Safety on Children. Pigsisiguro ta din po na registered as in tama ang birth registration records kan sa tuyang mga kaakian sa satong City Civil Registry Office. Padagos ang pagsagibutan in mga birth registration services. Kabali na ang mga mobile birth registration para mas mairanita ang satuyang mga serbisyo sa satuyang mga barangay. Digdi nag-uopreser kita nin mga serbisyo sa late registration, legitimation, correction of clerical errors as in iba pa. Sa satuyang City Civil Registry Records, para sa taon 2022, igwa kitang naitala sa Naga na 4,152 na certificates of live birth, 1,419 registered and processed legal documents. Kabali na po digdi sa legitimation, acknowledgement, as in authority to use the father's surname. 300 registered and processed admin petition. Kabali man po digdi ang correction of clerical error, change of first name, as in iba pa. Igwa kita ni natawan in libreng serbisyo digdi na labi sa 300 na mga indigent individuals. Katakod pa kan sa itong implementasyon kan City Ordinance number 2015-051. Sa gabos pong ini, mauta pong magpasalamat sa gabos ng mga individual, departamento, institusyon, ahensya, mga grupo as in organisasyon, mga establishmento di negosyo,
nakatuwang ta sa pagtulod kan mga aktibidades asin programang ini para sa padagos na pagprotehir niyato kan mga diretsos asin pag-ataman sa kapakaanan kan sa tong mga kaakian. Ngunya na naghahampang po kita sa mas dakulang mga angat, dahil po kita mapondo sa pag-innovate kan sa itong mga programa asin estratehiya para mas mapakusog tapa an sa tuyang resiliency bilang sarong syudad, pasiring sa pigmamauta na sarong Healthy City of Naga, na sarong ligtas asin maugmang lugar, urog na para sa satong mga kaakian. Mabuhay po ang Naga! Mabuhay ang mga kaakiang Nagenyo! Salamat po. Mabalos po, Mayor Son. Let's give a round of applause to our City Mayor and NCC-WPC Chairman, Honorable Nelson S. Legacion. Mabalos po sa imong State of the City's Children's Report para sa taong 2022. Sa ngunyan po, ma-proceed kita sa satuyang awarding ceremony. Inaapudan ko po to give the award ang satuyang alkalde, Mayor Legacion, City Vice Mayor De Asis, NCC-WPC Co-Chair City Councilor Gail Abonal Gomez, and City Administrator and Executive Director Mr. Elmer Baldemoro to please come in front to award the plaque of commendation to the following organizations, agencies, and individuals who contributed to the great success of the 30th National Children's Month celebration for the month of November 2022. Plaque of commendation is hereby given to Lingkod Barangay Office, represented by Mr. Ruel Barrios, for their invaluable support and contribution in the success of the 2022 Children's Month celebration, given this 29th day of November during the occasion of the 30th National Children's Month celebration. With the theme, Kalusugan, Kaisipan at Kapakanan ng Bawat Bata, ating tutukan. Same citation is hereby given to the City's Civil Registry Office, represented by Department Head Ma'am Dolores Adi de los Reyes, to receive the award for the success of the children's birth registration, which commenced last November 15, 2022 at Naga People's Hall. Same citation is hereby given to Brigada FM Naga, represented by Station Manager Mr. Roden Sical, for their contribution in the success of the 2022 Children's Congress held last November 2022 at the Santa Cruz Event Center. Same citation for plaque of commendation is hereby given to Raul S. Rocco Library, represented by Mr. Rico Binluan, for their great contribution in the success of the 30th National Children's Month celebration with the theme Kalusugan, Kaisipan at Kapakanan ng Bawat Bata,
ating tutukan. Plaque of commendation is hereby given to Dole Kamsur, represented by Miss Catherine Mantes, for their contribution in the success of the 2022 Children's Congress held last November 21, 2022 at the Santa Cruz Event Center. Last but not the least, same citation is given to the Sepio Naga for their invaluable support in the technical assistance needed for the celebration of the 30th National Children's Month celebration, represented by NCCWPC member Miss Colleen San Benaventura. Thank you very much to our partner organization for the success of the celebration of the 30th National Children's Month. For now, may we call on the members of the Sangguniang Panglungsod Naga to please come in front for a photo op with our City Mayor, City Vice Mayor, and City Administrator as we conclude this activity. And next, we will have a photo op after the Sangguniang Panglungsod members, all members of the NCCWPC.